Iawn. So, bore yma, dyn ni'n parhau efo'r gyfres dyn ni wedi bod yn ei ddilyn yn mynd trwy llythyr, neu y prif themau o'r llythyr at y Rhufeiniaid. Ac mae'r darlleniad yn hir bore yma, okay? So bear with, okay? Mae yna 2 ddarlleniad a maen nhw yn weddol hir. Dyna ni. So mae'r cyntaf yn dod o Rhufeiniaid 9, a wedyn bydd un arall yn dod yn Rhufeiniaid 10. So Rhufeiniaid 9, 19 i 24. Ond os felly meddai un ohonoch chi, pa hawl sydd gan Dduw i weld bai gan fod neb yn gallu mynd yn groes i'w ewyllus? Ond pwy yw ti i ddadlen erbyn Duw? Dim ond person dynol wyt ti. Oes gan y peth sydd wedi siapio hawl i ddeud wrth yr un naeth ei greu pam wyt ti wedi fy ngwneud fel hyn? Oes gan y cylchenydd ddim hawl i ddefnyddio'r un lwmp o glai i wneud llestr crand neu i wneud llestr fydd yn dal sbwriel? Ar un fath, mae gan Dduw berffaith hawl i ddangos ei ddigofaint a'i nerth mae wedi bod yn amyneddgar gyda rhai sy'n heiddi dim byd ond cosb, ac sy'n dda i ddim ond i gael ei dinistrio, ac mae'n barod i ddangos ei ysblander aruthrol a'i rannu gyda rhai mae wedi dewis trigyrhau wrthyn nhw, sef y rhai mae wedi paratoi ar gyfer hynny o'r dechrau cyntaf. Ac ie, ni ydy'r rheini, dim Iddewon yn unig, ond pobl o genhedloedd eraill hefyd. A wedyn, dyn ni'n mynd ymlaen i Rhufeiniaid 10. A jyst chydig o'r nodau o 9:15. Os wneud i gyffesu a thwefusau Iesu ydy'r arglwydd a chredu yn dy galon fod Duw wedi godi nôl yn fyw ar ôl iddo farw, cei dy achub. Credu yn dy galon sy'n dy wneud di'n iawn gyda Duw a chei dy achub wrth gyffesu hynny'n agored. Fel mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud, fydd pwy bynnag sy'n credu ynddo ddim yn cael ei siomi. Mae'n union yr un fath i'r Iddew ac i bawb arall, un arglwydd sydd, ac mae'n rhoi yn hael o'i fendithion i bwy bynnag sy'n galw arno. Achos bydd pwy bynnag sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub, ond wedyn, sut mae disgwyl i bobl alw arno os ydyn nhw ddim yn credu ynddo? A sut maen nhw'n mynd i gredu ynddo heb glywed ganddo? Sut maen nhw'n mynd i glywed os di rhywun ddim yn deud wrthyn nhw? A phwy sy'n mynd i ddeud wrthyn nhw heb gael ei hanfon? Dyna mae'r ysgrifau sanctaidd yn ei olygu wrth ddeud. Mae mor wych fod y rhai sy'n cyhoeddi'r newyddion da yn dod. So, nesaf yn y gyfres. A dyn ni'n gofyn cwestiwn i'n hunain bore yma. A'r cwestiwn dyn ni'n gofyn i'n hunain bore yma ydyw, os ydy Duw yn sofran, beth yw yn rôl ni? Be dyn ni fod i wneud os di Duw yn sofran? Hwn ydy, dwi'n bod os rhywun wedi bod yn cadw sgôr, ond hwn ydy'r 7fed neges nawr wrth i ni fynd trwy prif themau y llythyr at yr Rhufeiniaid. A dwi'n gwybod bod sawl un sydd wedi pregethu o blaen, di tynnu sylw, dyn ni'n defnyddio lot o lyfr Andrew Wallerton, Romans, a Letter That Makes Sense of Life, i wneud hyn. Ac yn y llyfr yna, mae Andrew yn defnyddio'r darlun yma o ddringo mynydd. A dwi'n gweld, ras wyddfa eto ddo, ie? Ie, mae yna wynebau dyn ni'n gweld bob blwyddyn ar ôl marathon Eryri, so well done am godi bore yma. Ond ydych chi wedi gweld lot o'r mynyddoedd yndo. A mae Andrew Wallerton yn defnyddio'r darlun yna o ddringo mynydd. A ydych chi'n gwybod, ydych chi'n cyrraedd rhyw bwynt a wedyn, wythnos dwytha, oedden ni'n cyrraedd y copa. A mae Andrew yn deud yn ei lyfr, weithiau pan ydych chi'n cyrraedd y copa, dydy pethau ddim cweit fel oeddech chi'n ei ddisgwyl e. Weithiau ydych chi'n cyrraedd y copa, a beth sydd yna ydy niwl. A ydych chi ddim yn gweld pob dim. Mae'n medru bod yn niwlog. A mae hynny hefyd yn medru bod yn wir am rhai pethau pan dyn ni'n trio deall yr hyn mae Duw yn gwneud a'r hyn dyn ni'n medru gwybod amdano fe. Oedd e'n rhyfedd pam o'n i'n sgwennu'r nodiadau yma, ges i fy atgoffa o brofiad ges i pam o'n i'n coleg.
Ydw, dwi'n dal i gofio pethau ddigwyddodd mor bell nôl â hynny. Ond dwi'n cofio bore fy arholiad olaf fi yn y coleg yn 1900. A dwi'n cofio ffrind yn dod ata fi, tu allan i'r Students Union, oedd yr arholiad yn neuadd undeb y myfyrwyr yn Gaerdydd, a ffrind, o ddim yn credu, oedd yn gwybod mod i'n Gristion, a oedd yn dod ata fi, Arwel, nes i weddio am y tro cynta neithiwr. Da, medde fi. Pam nes ti weddio? Wel, o'n i'n edrych ar yn llyfrau, a dyn nhw ddim yn deall dim byd. A nes i weddio, a oedd e'n ffantastig, achos oedd pob dim yn amlwg. A wedyn dath y niwl nôl, a nes i'n ngofio pob dim eto. Dwi'n aml pyslo, Lans oedd i enw fe, dwi'n aml yn pyslo beth ddigwyddodd i Lans. Y dryswch yna, stori wirion. Ond mae'n wir, weithiau dyn ni'n cael rhyw gipolog a dyn ni'n meddwl bod ni'n deall rhywbeth. Ond weithiau dyn ni'n sylweddoli bod ni ddim. A oedd hwnna'n neud i fi feddwl am un neu ddau o achosion yn fy mywyd i, lle dwi wedi cael trafferth i ddeall, be mae Duw yn gwneud yn fan hyn? Pam bod y peth a'r peth yn digwydd? Mae pobl yn cael profiadau anodd iawn mewn bywyd, a i ddim i manylion am y pethau o'm mhrofiad i, ond yng nghwestiwn mawr i'r pryd hynny oedd, pam, ynddo fe? Pam yn gwestiwn mawr, ynddo fi? Os yw Duw yn rheoli, pam bod e'n caniatáu i rhywbeth ddigwydd? Pam bod e'n caniatáu i'r peth benodol hyn, ddigwydd i'r bobl benodol hyn ar yr adeg yma? A fi sy'n holi a holi. A ydych chi'n gwybod be? Dwi dal ddim yn gwybod beth yw'r ateb. Dwi dal ddim yn gwybod beth yw'r ateb. Ond, a mae hwn yn ond pwysig, yr un peth dwi'n cofio, tua diwedd y cyfnod yni pam o'n i'n holi, be ges i oedd teimlad cryf iawn bod Duw yn deud wrtho fi, yn gyntaf, nid dyle di i'w gwybod popeth. Dwi'n hawdd i'w glywed, ond o'n i'n teimlo bod Duw yn deud wrtho fi, nid dyle di ydi gwybod popeth. Nid dyle di ydi deall pob dim. Ond dwi'n rheoli. Dyna oedd yr arglwydd yn deitha fi. Ac yn ei lyfr, mae Andy Ollerton yn deud rhywbeth tebyg, mae'n ddyfyniad arbennig ar y sgrin. Romans 9-11 is a reminder that being Christian does not mean we have all the answers. Rather, we have somewhere to go with our questions. A loving Heavenly Father whom we can trust even when life doesn't make sense. Ac os dyn ni darllen ymlaen, chi'n gweld, dyn ni'n penod 9 a penod 10 heddiw. Os dyn ni darllen ymlaen i benod 11, dyn ni'n darllen yr adnod yma, adnod 33 yn penod 11. Mae Duw mor ffantastig. Mae mor aruthrol ddoeth. Mae'n deall popeth. Mae beth mae yn ei benderfynu y tu hwnt i'n hamgyffred ni, a beth mae'n ei wneud y tu hwnt i'n deall ni. Pan dyn ni'n dod i berthyn i deyrnas Duw, nid dod i ryw le lle dyn ni'n gallu cael atebion slic i bob cwestiwn ydyn ni. Ond dyn ni'n dod i le lle dyn ni'n gallu bod yng nghwmni'r un sydd yn deall, ac yng nghwmni'r un sydd eisiau gweithio yno ni. Achos mae'n beryg chi'n gweld bod ni jyst yn credu'r bit dyn ni'n licio o'r Efengyl. Mae yna bethau yn yr Efengyl dyn ni ddim yn deall, mae yna bethau yn yr Efengyl sy'n anodd i'w deall. Ond rhyw grefydd pick and mix, fatha ydych chi'n arfer cael yn Woolworth estalwm ydi hwnna, ynddo fe. A oedd St Augustine, Austin Sant, wedi dod o draws y grefydd pick and mix yma gan rifoedd yn ôl. A mi ddwedodd e'r geiriau hyn. Os ydych chi'n credu'r hyn rydych chi'n ei hoffi yn yr Efengylau, ac yn gwrthod yr hyn nad ydych chi'n ei hoffi, nid yr Efengyl dych chi'n ei gredu, ond chi eich hun. Nid yr Efengyl dych chi'n credu, ond chi eich hun. Ond, dyn ni yn cael troi at arglwydd y medrwn ni ymddiried ynddo fe, hyd yn oed pan nad ydi bywyd yn gwneud synwyr. Ac yn y pen draw,
mae hynny'n well na deall. Mae cael bod gyda'r arglwydd ar yr adeg yma yn well na deall. Ac mae'r ddau ddarlleniad yna, wnaethon ni ar y cychwyn, yn tynnu sylw ni at ddau beth sy'n dod allan yn glir iawn yn yr rhan yma o'r llythyr at yr Rhufeiniaid. Un ydy sofraniaeth Duw. Mae Duw yn rheoli. A'r llall ydy i bod be dyn ni'n gwneud o bwys. Mae'r penderfyniadau dyn ni'n gwneud, y pethau dyn ni'n dewis gwneud o bwys. Ond mae'n anodd cysoni'r ddau yn dydy. Mae'n anodd cysoni'r ddau. Reit, rhybudd iechyd, dwi'n mynd i roi darlun gwyddonol i chi nawr, ac os yfynwch chi wrth unrhyw un o'r teulu, mi fyddan nhw'n deud bod fi ddim yn gymwys i rhannu darluniau gwyddonol o gwbl. Okay, flyncu, o'n i'n meddai, ond di gwyddoniaeth yn wir, no. Ond, reit, physics di hwn, okay? Rwy'n licio physics yr ysgol? Ddim llawer, helo, reit, okay. Na, mae'n okay, dwi'n mynd i ofyn ddim byd, Okay. Golau, okay, goleuni. Am flynyddoedd, mae'n debyg, dwi wedi darllen hwn dwi, am flynyddoedd, mi oedd gwyddonwyr yn dadlau beth oedd goleuni. A oedd golau yn don, yn wavelength, neu a oedd e yn ronin, yn particle. Achos weithiau oedd golau yn ymddwyn fel tasa fe'n don, a weithiau oedd golau yn ymddwyn fel tasa fe... Mae'n rhywun yn nodio yn yr eithfront, dwi'n hyderus iawn i'r darlun yma nawr. Okay? Ond ydych chi'n gwybod be maen nhw wedi sylweddoli? Dwi ddim yn either or. Mae'r ddau yn wir. Okay, gan bod Zach di nodio, dwi'n mynd i roi y pressure yna fe nawr. Os rhywun yn gwybod, ydy Zach yn gwybod be di'r term ar gyfer hyn? Na, okay. Oh, go on. Yeah, go on. Yeah. Wave particle. Right, os ydych chi eisiau creu argraff yr rhywun wythnos yma, right, ardderchog. Ffonia eben, Wave particle duality. Mae'r ddau yn wir. Ac yn yr un modd, pan dyn ni'n meddwl ni a sofraniaeth Duw, ffaith bod Duw yn rheoli, a'n penderfyniadau ni, mae'r ddau yn bwysig. Mae'r ddau yn wir. A weithiau, mae'n haws credu un na'r llall. Weithiau, dyn ni'n gweld y ffordd mae Duw yn rheoli pethau. A, mae hwnna'n wir. O weithiau, dyn ni'n gweld pwysigrwydd y penderfyniadau dyn ni'n gwneud. Dwi wedi exeitio gymaint o hwnna, dwi wedi colli fy lle yn y nodiadau. O'n i mor impressed efo hwnna, Robin. Absolute knockout. Da iawn. Ond mae Duw yn gofyn i ni wneud rhai pethau. Ond mae hefyd yn gweithio yno ni. Dwi wedi sôn o blaen am Philippiaid 2, ail rhan adnod 12 ac adnod 13. Gyda pharch a defosiwn i Dduw, daliwch ati i weithio ar eich iechyd ysbrydol fel cymuned. Mae Duw ar waith yn eich bywydau chi yn creu'r awydd yno chi ac yn eich galluogi chi i wneud beth sy'n ei blesio fe. Be dyn ni'n gweld yn yr adnodau yma? Dyn ni fod i weithio ar rhai pethau. Mae yna rhai pethau dyn ni fod i wneud, a fyddwn ni'n dod i hwnna yn y testyn mewn 2 funud. Ond hefyd mae Duw yn gweithio yno ni. A mae'n dangos i fod yn reoli, mae'n dangos ei sofraniaeth. Ydych chi rioed wedi meddwl, pryd oedd yr adeg ym mywyd Iesu pan oedd yn ymddangos bod gynno fe gyn lleied o rheolaeth, y lleia o rheolaeth dros ei fywyd e. Meddyliwch am y cwestiwn yna. Meddwl am bywyd Iesu, pryd oedd yn ymddangos bod gynno fe'r lleia o rheolaeth dros be oedd yn digwydd iddo fe. Cael ei ddal, cael ei frydychu, cael ei fflangellu, cael ei holi, cael ei groesoelio. Oedd yn ymddangos o pob dim allan o reolaeth yn doedd.
Ond dyna'r union adeg pan roedd Duw yn rhoi ei gynllun mawr ar waith. So weithiau mae'n gallu ymddangos o'r pethau allan o'r reolaeth, ond rhywsut mae Duw yna. Ond, dewch i ni ddod at y cwestiwn yna. Os ydy Duw yn sofran, beth yw ein rôl ni? A fel y gwelwch chi o'r sgrin, jyst 2 bwynt sydd bore yma. Yn syml iawn, dyn ni fod i gyffesu, dyn ni fod i gynhadu. So cyffesu i ddechrau. Mae adnod 9 ym mhennod 10 yn deud, yn sôn am gyffesu a thwefusau, Iesu ydy'r arglwydd, a chredu yn dy galon fod Duw wedi ei godi yn ôl yn fyw ar ôl iddo farw. Nawr ten, mae rhaid ni fynd nôl mewn amser fan hyn. Mae'r term Iesu ydy'r arglwydd, mae'n llithrodd ar yn gwefusau ni. Ond os dyn ni'n mynd nôl i'r cyfnod yma, mi oedd deud Iesu ydy'r arglwydd yn beth mentrus iawn. Os dyn ni'n mynd nôl i'r cyfnod yna, pwy oedd yr arglwydd? Yr ymerawdwr oedd yr arglwydd. Yr ymerawdwr oedd yn deud beth oedd beth. A roedd perthyn i'r ymerodraeth yn beth anferth. Meddyliwch, mae'r ymerawdwr yn eistedd yn Rhufain, ac mae oedd yr ymerawdwr yn rheoli pob dim oedd yn digwydd 2,500 o filltiroedd i ffwrdd yng Ngwlad yr Aifft, a 1,500 o filltiroedd i ffwrdd yng Nghaernarfon. Os i gontiwm gyda ni, dydi? Meddyliwch am rym yr ymerodraeth. Ac os oedd yr ymerawdwr yn deud rhywbeth, dwi eisiau hyn a hyn ddigwydd, oedd e'n digwydd yn yr Aifft, oedd e'n digwydd yng Nghaernarfon. Dyna chi di grym, dyna chi ydi arglwyddiaeth. Ond mae Cristnogion yn sefyll i fyny ac maen nhw'n deud Iesu ydy'r arglwydd. Iesu ydy'r arglwydd. Ac wrth ddeud hynny, maen nhw'n deud, ymhlug yn hynny, maen nhw'n deud nid yr ymerawdwr. Os ryfedd felly bod nhw'n gymaint ohonyn nhw wedi dioddau. O'n i'n darllen wrth baratoi, maen nhw'n amcangyfrif bod tua 100,000 o Gristnogion wedi cael eu lladd yn y 4 canrif gyntaf, oherwydd bod nhw'n mynnu deud mae Iesu ydy'r arglwydd. Oedd cyffesu bod Iesu yn arglwydd yn golygu rhywbeth. Nawr, yn amlwg dyn ni eisiau trio cymhwyso hwnna i'n hoes ni ac mae'n anodd meddwl yn dydi. Chymo, falle bod ni'n gallu meddwl am rhai sefyllfaoedd lle bydden ni ryw lywodraeth neu grŵp neu beth bynnag yn deud fel hyn mae hi fod, ond dyn ni'n deud na, Iesu ydy'r arglwydd. Nawr, wrth gwrs, efo'r llywodraethau, dyn ni fod yn eu parchu nhw. Dyn ni'n cael yn dysgu yn Rhufeiniaid pennod 13, dylai pawb fod yn atebol i awdurdod y llywodraeth. Duw sy'n rhoi awdurdod i lywodraethau ac mae'r awdurdodau presennol wedi'i rhoi yn lle gan Dduw. Ond mae'n y ben draw i hynny hefyd. Dych chi falle'n cofio pobl yn trio dal Iesu allan a dod ato fe efo cwestiwn ynglyn â treth, ynddo fe. Okay. A ddylen ni dal i trethu i Cesar? A ddylen ni dal i trethu i Cesar? A be mae Iesu'n gwneud? Mae'n gofyn am gweld darn o arian. A mae'n gweud, llun pwy sy'n ar y darn yma? Cesar. Wel, rhowch beth sy'n perthyn i Cesar, ond rhowch beth sy'n perthyn i Dduw. Stamp pwy oedd ar yr arian? Cesar. Stamp pwy sydd arno ni? Duw. Yn gweld? Ac os oes un yn galw ni i wneud pethau sydd ddim yn cyson efo stamp Duw, mae rhaid ni wrthod hynny. Ond mewn gwirionedd yn yn hoes ni, dyn ni'n byw mewn cyfnod gwahanol iawn. Falle mae'r peryg mwyaf a'r her mwyaf yn yn hoes ni. Wrth yn galw ni i ddeud bod mae Iesu ydy'r arglwydd, yr her mwyaf ydy i fi ddeud Iesu ydy'r arglwydd a nid fi. Dyna'r her mwyaf i ni. Iesu ydy'r arglwydd a nid fi. Dyn ni'n byw mewn oes rhyfedd yn dydi, lle mae be dwi eisiau ydy pob dim, a wfft i be mae pawb arall eisiau. Yr oes unigolyddol yma. Ond mae'n y fwy. Mae Paul yn deud, mae'n sôn am gyffesu a thwefusau Iesu ydy'r arglwydd, a chredu yn dy galon
fod Duw wedi ei godi yn ôl yn fyw ar ôl iddo farw. Bod Iesu mor nerthol bod wedi gallu gwneud hynny. Dwi wedi sôn yn barod, oedd yr ymerodraeth Rhufeinig yn rymus iawn, yn gryf iawn. Fel o'n i'n deud, os oedd yr ymerawdwr yn deud rhywbeth yn Rhufain, oedd e fod i ddigwydd yng Nghanarfon. Os oedd yr ymerawdwr yn deud rhywbeth yn Rhufain, oedd e fod i ddigwydd yn yr Aifft. Oedd e'n gryf iawn ar y pryd. Ond pa mor gryf oedd e go iawn? Os dyn ni eisiau gwybod pa mor gryf a pa mor nerthol oedd yr ymerodraeth, ewch i fyny i Sigontio. Be sy yno? Olion ar y llawr. Mae'r grym di mynd, achos doedd y grym yna ddim yn para. Ond mae grym Iesu yn wahanol. Mae grym Iesu yn parhau. Nid concro gwledydd nath Iesu, ond concro'r bedd, concro marwolaeth, ac mae hynny yn newid popeth. Mae credu yn y galon fod Iesu yn fyw yn newid popeth. Newidiodd e bob peth i Thomas yn do, y disgybl. A chi'n cofio'r hanes yn Efengil Ioan. Thomas yn clywed bod Iesu di ymddangos i'r disgyblion eraill. Ac yn deud, nes i mi gael gweld ôl yr hoelion yn ei arddyrnau, a roi fy mis yn y briwiau hynny, a roi fy llaw i mewn yn ei ochr, na i byth credu'r peth. Ond beth sy'n digwydd pan mae Thomas yn cyfarfod Iesu? Sut mae'n ymateb? Pryn mae'n gallu siarad, ond mae'n deud fy arglwydd am Duw. Dyna beth sy'n digwydd pan mae Thomas yn credu yn ei galon bod Iesu yn arglwydd byw. Ac mae'r cyffesu hynny yn golygu gwneud a dweud. Mae'n golygu byw fel rhai sy'n derbyn Iesu yn arglwydd. Cyffesu a thwefusau a chredu yn y galon. Yn ei lyfr, mae Andrew Wallerton yn onest iawn, mae'n cyfadde bod y gyfnod wedi bod pan oedd e'n Gristion ifanc, lle i bob pwrpas oedd e'n cadw'r peth yn gyfrinach oddi wrth ei ffrindiau, achos oedd e ddim eisiau iddyn nhw feddwl bod e'n od. Dyna i brofiad Ond ddim fel yna mae Iesu am i ni fyw. Yn Efengil Matthew, mae Iesu'n deud, chi ydy'r golau sydd yn y byd. Mae'n amhosib cuddio dinas sydd wedi adeiladu ar ben bryn, a dos neb yn goleuo lamp i'w gosod o dan fowlen, na, dych chi'n gosod lamp ar fwrdd mwyn iddi roi golau i bawb yn y tŷ. Dyna sut dylai'ch golau chi ddisgleirio, mwyn i bobl foli'ch tad yn y nefoedd, wrth weld y pethau da dych chi'n ei gwneud. A mae hwnna'n dod yn ei mlaen at yr ail bwynt, sef y cenhadu, y deud yma. Sori, dwi wedi ngofio clicio'r slides yma fan hyn ynddo. Wedyn, sut mae disgwyl i bobl alw os ydyn nhw ddim wedi credu ynddo? A sut maen nhw'n mynd i gredu ynddo heb glywed amdano? Sut maen nhw'n mynd i glywed os di rhywun ddim yn deud wrthyn nhw? A phwy sy'n mynd i ddeud wrthyn nhw heb gael ei hanfon? Mae'n y batrwm yma, mae'n y gamau yma yn does. Mae'n dechrau efo pobl yn galw ar Dduw. A mae'n gweithio nôl. Reit, mwyn i bobl alw ar Dduw, mae rhaid nhw glywed. Mwyn iddyn nhw glywed, mae rhaid i rywun ddeud. Mwyn i rywun ddeud, mae rhaid i rywun i hanfon nhw. A mae'n mynd â ni reit nôl gam wrth gam. Mae angen i rhywun ddeud. A mae deud yn rhan allweddol o'n rôl ni, fel dyn ni'n edrych yn y fe heddiw, a'n gwaith ni. Dych chi'n cofio geiriau ola Iesu'r disgyblion ar y ddeiar. Ewch i wneud pobl o bob gwlad yn ddisgyblion i mi, a'i bedyddio nhw i fel arwydd eu bod nhw wedi dod i berthynas a'r tad, a'r mab, a'r ysbryd glân. Ac mae'r gwneud disgyblion yna yn dechrau gyda deud. Ond dwi ddim yn gorffen hynny, ond mae'n dechrau gyda deud. Di Sul diwetha, o'n i'n pregethu yn Nyffryn Conwy bore Sul diwetha, pentre bach o'r enw Eglwys Bach. A'r neges, y testun o'n i wedi dewis oedd 2 Corinthiaid, pennod 5, adnod 20, sef, dyn ni'n llysgenhadon
yn cynrychioli'r Meseia. Ac mae Duw yn anfon ei apel allan trwom ni. A ran y Meseia, dyn ni'n crefu arnoch chi. Dewch i berthynas newydd gyda Duw. Ac roedd yr adnodau hynny hefyd yn deud, mae wedi rhoi'r gwaith i ni o rannu'r neges gyda phobl eraill. A un o'r pethau sonius sy'n dan o fe, a criw bach oedd yn 9 ohonon ni oedd yn y capel i gyd yn Eglwys Bach di Sul diwetha. Criw bach. A pan ydych chi'n griw bach, ydych chi'n ymwybodol iawn bod chi mewn rhyw leiafrif. Ond o'n i jyst yn tynnu sylw at y ffaith. Oedd Paul yn sgwennu, yn yr adnod o'n i'n edrych yn o Sul diwetha, oedd Paul yn sgwennu at yr eglwys yng Nghorinth, a maen nhw'n amcan gyfrif bod nifer yr eglwys yng Nghorinth rhwng 40 a 60 o bobl. So rhywbeth tebyg i ni am hwnni, dwi'n meddwl rhyw 40 neu 60 sy'n aml yma ar fore di Sul. Ond be o seis Corinth? 500,000. Dyna seis Corinth. Ac yn fan hyn, mae Paul yn sgwennu at yr eglwys yn Rhufain. Eto, does neb yn hollol siŵr faint o bobl oedd yn perthyn i'r eglwys yn Rhufain. Ond, dyn ni'n gwybod bod nhw'n cyfarfod mewn 3 tŷ gwahanol, so oedden nhw'n spredio gwmpas chydig bach. So, 100, falle 200 ar y mwyaf. Be oedd poblogaeth Rhufain? 1,000,000. Oedden nhw'n lleiafrif hefyd. Ac yn gweld, pan dyn ni mewn lleiafrif, dyn ni'n gallu bod yn swil ac yn ddihyder. Ond mae'r eglwys fore a ni yn cael ein galw, dyn ni'n cael ein galw i gynhadu, ac mae'r cynhadu yna'n golygu dweud a dangos. Mae'r adnod dyn ni'n edrych yna fe heddiw yn sôn am ddeud, sôn am Iesu, rhannu amdano fe. Ond dyn ni hefyd yn gwybod pa mor bwysig ydy bod yn byw ni yn matcho yn geiriau ni. Os ydyn ni fel Cristnogion yn deud un peth, a bod y ffordd yr ydyn ni'n byw yn deud i'r gwrthwyneb, does neb yn mynd i wrando arno ni. Pam ddylien nhw wrando arno ni? Ond pan dyn ni'n sôn am ddeud, am beth dyn ni'n sôn mewn gwirionedd, y gair sy'n cael ei ddefnyddio yn yr testun yma ydy bod rhywun yn herald, bod rhywun yn dod ar ryw newyddion. A o'n i'n meddwl am y darlun yna, dwi wedi sôn yn barod am Sigontiwm. Meddyliwch amdano fe, mae'r ymerawdwr pwy bynnag yn Rhufain yn eistedd yna ac mae'n penderfynu mae hyn yn mynd i ddigwydd, ewch ar neges allan. A oedd rhywun yn cael y job yn dod. Oedd rhywun ar gefn ceffil a beth bynnag a dal cwch a beth. A yn y diwedd, oedd yna rhyw herald yn dod ac yn deud yn Sigontiwm. Mae'r peth ar peth wedi digwydd. Neu mae'r ymerawdwr wedi deud bod fel hyn mae'n mynd i fod. A dyna'n syml ydy'n rôl ni. Yn rôl ni ydy deud fod rhywbeth pwysig wedi digwydd. A'r peth pwysig yna yw bod Duw wedi dod ato ni yn Iesu. Ei fod e wedi dod ato ni gyda neges o obaith. Ei fod e wedi dod ato ni fel pobl oedd yn profi tywyllwch. Dych chi'n cofio, fydd hi'n ddolig mewn chydig o ryw fis neu 2 nawr yn bydd. A bob dolig, dyn ni darllen yr adnod yma. Mae'r bobl oedd yn byw mewn tywyllwch wedi gweld golau llachar. Dyn ni'n cael yn galw i ddweud i fod wedi dod at bobl fel ni. Pobl wan, pobl wirion, pobl ansicr. Sut dyn ni'n deud? Sut dyn ni'n deud wrth bobl eraill yn rhan o fe? Achos mae'n medru bod yn anodd. Dyn ni'n medru bod yn swil iawn o ddeud. Yn arbennig yn hoes ni pan mae'n gymaint o'r narratif cyhoeddus yn mynd yn erbyn gwirioneddau Duw. A dyn ni'n cael ein temtio i feddwl bod neb eisiau clywed. Ond ydych chi'n gwybod be? Dydy hynny ddim yn wir. Dydy hynny ddim yn wir. Mae wedi cael ei ddeud sawl tro gan Rhys ar y we a mewn negesau am hyn. Mae'n ymchwil ddiweddar yn dangos bod yna lawer mwy o ddiddordeb allan y fanna, a lawer mwy o barodrwydd allan y fanna i glywed yr hyn gan yr arglwydd i ddeud na gyda ni'n meddwl. A meddyliwch,
A'r cyfan mae'n gofyn i ni wneud ydy jyst bod yn fwy agored ynglyn â'n ffydd. A siarad efo pobl, a gofyn cwestiynau, a gwahodd pobl i feddwl. Ofynes i gwestiwn yn eglwys bach wythnos dwytha, mae'n briodol bod fi'n gofyn y cwestiwn i fi'n hun ac i ni bore yma. Be fydde o'i le yr wythnos yma ar ddeud, o'n i'n capel di Sul, a oedden ni'n siarad am yr ymchwil diweddar yma, sydd yn deud bod pobl efo fwy o diddordeb mewn pethau ysbrydol. Ydych chi'n meddwl bod yna wir? Ydy yn wir amdano chi? Pwy oer lle fyse hwnna mynd â ni? Pwy oer lle fyse hwnna yn mynd â ni? Achos dyn ni wedi cael yn galw i ddeud. Nid yn gymaint i bregethu fel dyn ni'n dueddol o feddwl am bregethu, ond just deud beth sydd wedi digwydd. Dweud beth sydd wedi digwydd i ni. Sut dyn ni wedi profi cariad Duw? Be mae Duw wedi gwneud yn ein bywydau ni. So os yw Duw yn sofran, a mae e, beth yw ein rôl ni? Dyn ni fod i gyffesu, dyn ni fod i genhadu. Mae e yn rheoli, ac mae hynny'n newyddion gwych, achos mae hwnna'n cymryd y pressure off, chi'n gweld, ydy? Mae e yn rheoli. Ac yn y pen draw, mae popeth yn dibynnu arno fe, ond yn ei ddoethineb e, mae'n ein gwahodd ni i fod ar rhan yn ei waithau, a'r rhan hynny yw yn bod ni yn deud, yn cyffesu, Iesu ydy'r arglwydd. Nid fi ydy'r arglwydd, Iesu ydy'r arglwydd. Nid rhywun arall ydy'r arglwydd, Iesu ydy'r arglwydd. Fe ydy'r un sydd ar hawl i ddeud sut dyle pethau fod. Iesu ydy'r arglwydd, a bod ni'n dangos hwnna yn y ffordd dyn ni'n byw ac yn yr hyn dyn ni'n deud. A wedyn bod ni'n cenhadu, bod ni'n deud, bod ni'n barod i'r rhannu. A nid rhyw bregaeth mor ffansi, ond jyst rhannu beth sydd wedi digwydd. Be mae Duw wedi gwneud. Be mae Duw yn gwneud. Be mae wedi gwneud yn ein bywyd ni, a be mae Duw yn gwneud yn ein bywyd ni. Dyna ydy'n rôl ni. Dewch i ni weddio. Arglwydd da, dyn ni'n diolch i ti bod ni'n gallu dal y ddau beth yna. Dy fod ti yn rheoli. Bod pob dim yn dy ddwylo di. Ac eto, dyw na ddim yn cymryd unrhyw gyfrifoldeb oddi wrthon ni. Dyn ni'n diolch i ti dy fod ti wedi dewis roi cyfrifoldeb i ni. Dy fod ti wedi dewis roi gwaith i ni. A dyn ni'n rhyfeddu arglwydd achos weithiau dyn ni'n cyfaddau bod ni ddim yn deilwng o hynny o gwbl. A dyn ni'n gwybod fod hynna'n wir. Ond fel naw ti wedi dewis gwneud, a fel naw ti'n dewis gweithio. Arglwydd, helpa ni nawr heddiw ac yn y dyddiau a'r wythnos nesaf, i fod yn meddwl arglwydd. Be mae'n golygu i ni ddeud yr wythnos yma, mae ti o'r arglwydd. Ac arglwydd, dyn ni'n gweddio hefyd am yr wythnos yma. Y byddu di yn galluogi ni i jyst cael sgwrs efo rhywun. Ac i ddeud beth sydd wedi digwydd i ni, ac i holi sut mae arnyn nhw. Achos arglwydd, be dyn ni eisiau gweld yw, dyn ni eisiau gweld pobl yn dod i fewn i dy deyrnas ti. Dyn ni eisiau gweld pobl yn dod i wybod amdano ti. Dyn ni eisiau gweld pobl yn dod i dy nabod di a dy ddilyn di. Diolch i ti arglwydd am bod gyda ni bore yma. Diolch i ti dy fod ti yn un sydd yn siarad gyda ni drwy'r amser. Yn enw Iesu. Amen.